Auparavant, je vous emmène dans le sud de la Méditerranée, direction l'Espagne, l'Andalousie. Là-bas, Manolo cultive une vigne à 1300 mètres d'altitude, une vigne bio au pied des montagnes de la Sierra Nevada. Regarde. Déjenle con la guitarra un cante que la reciba, que flotan a la deriva por la historia que las trajo, que van todas para abajo y ninguna para arriba. Si se muere la guitarra, enterrarla por los ríos. Il y a des jours où, même en été, une brume froide envahit tout. C'est un climat spécial que l'on doit au Mulhacén, le plus haut sommet d'Espagne. La Sierra Nevada attire à elle l'humidité de la Méditerranée, qui est à moins d'1 heure de route d'ici. C'est un excellent microclimat. Il n'a pas plus depuis 5 mois, mais tout est vert. La vigne, les oliviers, les amandiers. Nadie de no he de volver, copla devuelvo contigo, yo no he tenido otro castigo que no quererte querer. Pídele a tus sentimientos el sentir de cada instante, pues basta un solo momento y la vida por delante, lo demás lo pone el viento. Il pleut rarement plus de 400 mm par an. C'est peu pour l'agriculture. Mais dans la région, on a la chance que les sols retiennent la moindre goutte d'eau qui nous tombe du ciel. Ensuite, il se forme des sortes de poches artésiennes entre la terre et la roche. Les racines, alors, n'ont qu'à puiser pour permettre aux plantes de boire. Ailleurs, il faudrait dépenser des fortunes en arrosage pour éviter le stress de la sécheresse. Convaincu d'avoir enfin trouvé un coin de paradis, Manolo s'est installé dans une région désertée par la majorité de ses habitants. Ceux qui restaient l'ont d'abord pris pour un illuminé, mais très vite, ils ont regardé pousser ses vignes. Au fil des cuvées, Manolo est devenu l'exemple à suivre. Un paysan à contre-courant, mais qui semble aller dans le bon sens. Son vin est bio, mais il a ses fans, jusqu'au-delà des frontières. C'est vrai que mon parcours est atypique. Si un jour j'ai débarqué dans ce coin perdu, c'est d'abord pour me retrouver moi-même. La vigne, le vin m'ont apporté les réponses aux questions que je me posais sur le sens même de l'existence. Ici, j'ai trouvé une raison de vivre, un moyen de m'exprimer. Mes colères de jeunesse se sont apaisées et j'ai pu laisser s'épanouir mon besoin de créer. Ma vraie réussite, c'est ça. Boca loca se llamaba por su risa plateada y sus labios de rubí. Y mi vida la pintaba del color de la granada con un beso de... Quand j'ai décidé de construire cette cave, j'ai voulu lui insuffler une âme. J'ai eu envie qu'elle ressemble à un lieu de culte, avec ses vitraux, son obscurité, son silence. Mais fidèle à moi, ce sont les barriques. Ça, c'est un essai de champagne biologique. Je l'ai fabriqué avec le jus d'un raisin que j'ai simplement laissé 3 mois de plus dans la vigne après la première vendange. Il a vieilli et fermenté sur pied, sans s'abîmer. Après, je n'ai rien ajouté de chimique pour favoriser la fermentation. Et c'est ça qui est intéressant dans cet essai.
Pour moi, c'est évident que si un jour tu commences à chercher le rendement à tout prix, que tu arroses tes vignes avec des engrais industriels et des pesticides, tu peux gagner beaucoup d'argent. Mais ton vin, lui, aura perdu son âme. Ça sera un vin normal, banal, plein de chimie. Moi, en 25 ans, je n'ai jamais utilisé le moindre produit qui puisse dérégler le cycle de la nature. C'est la montagne qui me donne une vigne pareille. Je lui dois le respect. Pourquoi faire appel à la chimie si la nature est là pour agir? Les agriculteurs ne doivent jamais l'oublier. Le vin, le bon, celui qui ne fait pas mal, c'est une histoire d'amour. C'est ça qui m'intéresse. Le reste... No hay más luna ni horizonte que el aire que las desgarra.